Kenapa itu bro? Macet ini guys. Kencangin rantai dulu. Oh, rantainya kendor ini bro. Pecah kah? Pecah. Sadang. Ayo. Oke bro, sudah selesai tadi tuh. Yang macet itu tadi tuh sudah selesai diperbaiki. Sekarang kita tinggal berangkat bro. Oke, capek. Oke mas bro, kita tadi di perjalanan sedikit ada gejala di sepeda motor, tapi syukur ya sekarang sudah bisa sampai di lokasi. Nah, ini spot kita bro. Oke, ini piranti saya DC, ini pirantinya. Oke bro, tonton terus video saya, jangan lupa dukung terus channel saya Rizal ADS, like, subscribe, dan komen. Mantap. Jadi guys, ayo guys, lihat sini guys. Oke guys. Iya. Kita berpindah lagi. Ayo guys. Mana bro? Iya. Double track. Tom. Double track bro. Mantap. Mantap. Ya. Mantap.
Mantap. Kanan guys. Nah, berpindah. Pindah. Hindi ito. Dia jatuh guys. Kita lihat rekaman guys. Ya. Mantap guys. Kita mendekat guys. Tok, bila video pasti nonton tit. Pasti. Ya, tak. Bisa sekali guys. Aduh gas. Di sini dulu gas. Iya. Bro. Mantap. Ya. Naikannya. Guys. Mantap.